Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablon odniesiemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będziemy Polakami. Dał nam przykład, dał na pracę, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, w ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarnecki do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej pasi mówi zapłakany: słuchaj jeno, po noc czasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Po hymnie. Witam wszystkich obecnych na upamiętnieniu Narodowego Święta Niepodległości, 11 listopada. W tym roku obchodzimy 102. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. W historii powszechnej dzień 11 listopada 1918 roku zapisał się głównie jako data zakończenia I wojny światowej. Polacy natomiast kojarzą go przede wszystkim jako moment odzyskania niepodległości po okresie zaborów. Od 1795 roku aż do 1918 roku nie było Polski. Została wymazana z map przez Rosję, Austrię i Prusy. Kraje te podzieliły się polskimi ziemiami i stały na straży tego, szczególnie Rosja i Prusy, aby już nigdy na tych mapach się nie pojawiła. Zaborcy narzucali nam obce języki i kulturę. Surowo karali każdy przejaw polskości. Krwawo tłumili próby odzyskania niepodległości. Wielu Polaków straciło życie walcząc o Polskę. Najwięcej w czasie powstania listopadowego w latach 1830-1831 i powstania styczniowego 1863-64. Dopiero I wojna światowa, w czasie której państwa zaborcze Polski stanęły przeciwko sobie, dała Polakom realną szansę na wolność. Dokładnie w dniu, w którym zakończyły się walki, 11 listopada 1918 roku, władzę w Warszawie objął Józef Piłsudski, człowiek, który w czasie I wojny światowej starał się odbudować państwo polskie, walcząc na czele Legionów. Od 1936 roku 11 listopada był głównie świętem o charakterze wojskowym. Dopiero w 1937 roku obchodzono go jako święto państwowe, Dzień Niepodległości. W czasach komunistycznych nie obchodzono tego święta. Dopiero w 1989 roku Sejm Odrodzonej Rzeczpospolitej Polskiej przywrócił dzień 11 listopada jako Narodowe Święto Niepodległości. To święto sprawia, że w zabieganym życiu stajemy na chwilkę, wspominamy naszych praw.
pradziadków i dziadków walczących o wolność. Składamy kwiaty pod pomnikami tych, którzy poświęcili dla nas życie. Uczestnicząc corocznie w obchodach Święta Narodowego, dajemy wyraz pamięci o tych wszystkich, dzięki którym żyjemy dzisiaj w wolnej Polsce, dzięki którym przetrwał nasz język, nasza kultura i tradycja. Pielęgnuj w sobie miłość do swej ojczyzny, bo wolność nie jest nam dana na zawsze. Prosimy księdza proboszcza o poprowadzenie modlitwy w intencji poległych w walce o niepodległość w okresie zaborów. Gromadzimy się dzisiaj, przeddzień uroczystości Święta Narodowego, przy tym pomniku ofiar pacyfikacji mieszkańców gmin Górno i Galeszyce, dokonanej w dniu 5 sierpnia 1944 roku, aby podziękować Bogu za wszystkie łaski otrzymane w dojściu do niepodległości naszej ojczyzny, za dar wiary i wolności. Jednocześnie chcemy prosić miłosiernego Boga o szczególne błogosławieństwo dla naszego kraju, wszystkich Polaków. Prymas tysiąclecia, sługa Boży Stefan kardynał Wyszyński wołał: dla nas, po Bogu, największa miłość to Polska. A święty Jan Paweł II dodawał: miłość ojczyzny łączy nas i musi łączyć ponad wszelkie różnice. 102. rocznicę odzyskania wolności, wdzięczni za wymodlone przez pokolenia odrodzenie naszej ojczyzny, powierzmy sprawy polskiej, Polski Bożej opatrzności. Niech nasze państwo będzie zawsze wspólnym dobrem obywateli, każdego i każdej z nas. Niech będzie szczególnym dobrem przyszłych pokoleń. Módlmy się gorliwie, aby wszyscy Polacy wyróżniali się miłością i sprawiedliwością, uczciwością i ofiarnością, szacunkiem dla innych i troską o dobro wspólne, szczególnie o to dobro, jakim jest wolna ojczyzna Polska. Do Boga naszego Ojca, przedstawiennictwo Maryi Królowej Polski oraz świętych patronów naszej ojczyzny, zanieśmy tutaj wspólne modlitwy. Módlmy się za Kościół Święty, aby w naszej ojczyźnie cieszył się wolnością oraz szacunkiem ze strony władzy państwowej. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za władzę ustawodawczą i wykonawczą, aby stanowione i realizowane przez nią prawa były zgodne z Bożym planem. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za polską młodzież i dzieci, aby nigdy nie wstydzili się ojczyznej mowy, historii i kultury. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, wszystkich zmarłych Polaków, szczególnie tych, którzy tutaj na tej ziemi zostali pomordowani, poległy w obronie wolnej i suwerennej Polski, aby ich ofiara życia owocowała patriotyzmem współczesnych Polek i Polaków. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Boże Wszechmogący, Panie zastępów, padamy do stóp Twoich w dziękczynieniu, że przez wieki otaczałeś nas swoją przemożną opieką. Dziękujemy Ci, że ojców naszych wyprowadziłeś z rąk ciemiężców, najeźdźców i nieprzyjaciół. Błogosławimy Cię za to, że po latach niewoli obdarzyłeś nas na nowo wolnością i pokojem. Na progu nowego stulecia, kiedy tyle sił potrzeba naszemu narodowi, aby zachować wolność i suwerenność, prosimy Cię, Boże, napełnij nas mocą Ducha Twojego. Uspokój serca, daj ufność w Twoją miłość. Oświeć zaćmione umysły naszych braci. Wzbudź w narodzie chęć do cierpliwej walki o zachowanie pokoju i wolności. Spraw, byśmy stali się zdolni własnymi rękami i wzajemną solidarnością w służbie Twojego krzyża
zachować Twoje królestwo w nas, w naszych rodzinach, w naszym narodzie, jak za czasów naszych praojców. Wybaw nas od głodu, nędzy i wojny. Obdarz nas chlebem, błogosław naszej pracy. Panie miłosierny, Panie sprawiedliwy, Panie wszechmocny, Boże, niech Duch Święty zmienia oblicze tej ziemi, umacnia Twój lud. Daj nam, o Panie, abyśmy po przyjęciu, pokorze, jerzmowania dziejów udzielonego przez Ojca Świętego Jana Pawła II w 1979 roku Twego Ducha nigdy nie zasmucali, a przez zawierzenie Maryi Matce Kościoła Królowej Polski pozostawali zawsze wierni Chrystusowi, Kościołowi i naszej umiłowanej Ojczyźnie. Pomódlmy się za tą Ojczyznę, dziękując za wolność i prosząc o błogosławieństwo dla naszej Ojczyzny Polski, dla wszystkich Polaków, tu mieszkających i rozsianych po całym świecie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wszechmogący wieczny Boże, Ojcze ludów i narodów, błagamy Cię, przyjmij dar świadectwa wiary, męki i śmierci synów i córek naszego narodu, umęczonych i zamordowanych tutaj na naszej ojczystej ziemi, górnie oraz na wszystkich frontach, gdzie oddało życie miliony naszych rodaków. Uczyń ich ofiarę posiewem wolności i pokoju. Ojcze najmiłosierniejszy, przez przyczynę Matki Zbawiciela pomóż nam przebaczyć. Broń nas od wojny, nienawiści i niepamięci. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. A teraz prosimy ucznia Krystiana Szubzdę o odegranie utworu Cisza. Thank you.
operacji odłożenie kwiatów i zapalenie zniczy pod pomnikiem.